بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual goijjé, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, tañíttu cítkalor mousumor mazé hás goríyore nakottú thánda faní bazedde óile rokto soli aiyé. Tóile íba zetobar uzu goré thánda faní loiyóre etobar nakottú rokto zore. Abe hon, e rokto zorar dara íbar ki uzu báñgi zaibou náki ar keén óibo? Íbaye uzu loiyóre ki nomás fori faribó náki íbattú notun gorí abar uzu gorá foribó? Íba dhaktor loiyóre muáloja goijjé dé héçe, íbattú honó ruk no fa, baki yián no zagói, cítkal aile mottor yián barbar ói táke. Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, nakottú rokto neeledde óile ulamaye keram ókkolor dui koulor bútottu rajeh koul mozin uzure no báñgibo. Yián óilde Imam Malek sáb ar Imam Cafi alaihir rahma duní zonor mozhab, ar sáhabaye keram ókkolottu yó bout zonottú rokto loiyóre gaire sobiranottú zodi rokto neeledde óile fecáb fahánar rasta baade oinno zagattú, tóile uzu báñgito no. Tóile yiánor uore dolil ó tará pec goré de asé. E dolil óilde ki, Hozorot Jabir rodiyallahu anhuttu rewayot, zibáre niki Hozorot Imam Abu Dawud rahimahullah rewayot goijjé. Tañí formadde hoó de añára Rosul Islamor fúañti Zatur Rekar zuddór mazé bair óiyi de éçe Rosul Islam ek zamaat óiye, tóile Rosul Islam hoó de hon asé, hoó de zibáye añáráre faradari goríbo. Tóile Muhajeror bútottu uggwá manúic, Ansaror bútottu uggwá manúic, tará duizon asé faradari goríbolla Rosul Islamor hañsé tará sára diyé. Tóile tuáñra Rosul Islam hoó de tuáñra ze niki fara de de zaga asé, dui gúnsir mazé hoó de tuáñra yíanot táiba. Ettór mazé duizon neeliyóre e zaga yíanor mazé gúnsir mazé giyé, tóile Muhajiri zeggúa niki asé uggúa gúmaiyé, ar Ansari zeggúa niki asé uggúa nomás fora cúru goijjé. Tóile mucrék ókkolor bútottu uggúa manúic aiyóre tir uggúa maijjé, tóile zeggúa niki Ansari sáhabi zibá nomás forer íbar gaar mazé foijjé, íbaye foijjé de tir íbare thañi de félaiyé. Ehá tok íbare tinnúa tir maijjé. Tóile yógguaye tir foijjé de íba loiyóre ruku yó goijjé, sójida yó goijjé. Yárfor zibá gúmai obostár mazé accíl Muhajer sáhabi, yóggua seton ó giyé goi. Tóile zettóma Muhajer yógguaye deikké Ansarittú rokto neeledde yían, tóile ettóma de Ansari sáhabi yóggua nomás céc gorónor baade, zettóma de Muhajer guaye deikké, íbaye taajjub goríyore hoó de, "Subhánallah, tuñí foóila cúrur mazé añáre seton kán gorí nodila?" Ettóma de Ansari sáhabi zibáye niki nomás foijjé íbaye hoó de ki, hoó de añí uggúa súra cúru goijjí, hoó de añí uggúar addókor mazé addók foriyóre íbare sári don nan hoó de añí yián fosón no gorí. Hádis uggúare Hozorot Albani rohimahullah Sóhi Abi Dawudor mazé hasón hísafe ainné. Tóile hádis íbar dara foriskar ói buzá zar de ki, rokto zodi bair ódde óile, bec ódde óile uzure no báñgibo. Hé, zodi osé endilla báñgi zaito buli, tóile uggúa hámaha nomásottú endilla ki bair ói zaito. Hozorot Imam Nowowi rohimahullah formadde hoó de Rosul Islame zani baade yó yián inkar no goré. Hozorot Imam Buhári alaihir rahma nizor Sóhir mazé formadde ki, hoó de Hozorot Hasane hoiyé, "ما زال المسلمون يصلون في جراحاتهم." Sáhabaye keram ókkol, musolman ókkol nizor nizor ziín niki zohóm háiye de asé, ín loiyóre tará nomás fora de táito. Hozorot Tawus edde Hozorot Muhammad ibne Ali Ata Ahle Hijaz tará hoó de ki, hoó de roktor mazé hoó de endilla ki uzu nái. Hozorot Ibne Umar rodiyallahu anhumattú yó uggúa fura íbaye gaille de thaimor mazé, tóile íbattú untu rokto bair óre íbaye uzu no goré. Endilla Ibnu Abi Ufa yógguaye tú tú diyé de éçe íbattú rokto bair óiye, kintu ódode íba nomás fora mazé giyé goi. Tóile hísafe endilla Hozorot Umar rodiyallahu anhu yó nomás foraiyé de thaimor mazé íbattú rokto de asé endilla ki bair ór. Tóile iín bekkúne buzár de ki, gaire sobilanottú zodi rokto bair ódde óile uzure no báñge. Baki Ahnaf edde endilla Hanabelar koul óilde ki, hoó de uzu báñgi zaiboi. Baki tará corto de ki, rokto bec edde hom uwar mazé. Hoó de rokto zodi bec ódde óile hoó de uzu báñgibo, zodi rokto hom ódde óile hoó de endilla ki uzu no báñgibo. Kintu rajeh koul óilde ki, uzu no báñgon nan. Tóile oddúr loiyóre, añár báiyottú nakottú zodi endilla rokto bair ódde óile yó cítkalor mousumor mazé, tóile adilla ókkolor pece nozor buzá zar de ki, tóile uzu báñgi no zaibói, onor e uzu loiyóre nomás fori faribá. Hoddúr loiyóre añár báiyor sualor juab ói zaibo buli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.